Hai. Nukuna tasingo kam khaile jongnai mani tini salchani salono borok Buphang eba bakla rok boi jai jor pari dikhe complete khai kam khaina rok ke jai jor bona rok eba kam khaina rok 8 jona norok nukuna chini mangpili norok no phunuk buin tongo abo ke complete ingjak complete ingbaikha tini no tini 28 tarik Januari mas 2024 jotono social media ni bisingti ang abono message sinani musungo tamni hingke जों गोबांमा यागोलो जों जाय जरक सामलायो आरसीसी बस कालबार सामलायो हाइपानो जों सरकारनि गभर्नमेन्टनि सुबासो माया 15-20 बोसोर रंजाक अ जाय जर गनरक नुखना मांगफिलियो बो हाइके जाय जरक सनामजाक aboni magino ang chini tirpra hasteni lokorokno koinyan musungo taibo tongo chini abo hai chini kamio no bisibak tongo jaijor hamia sikon chikon haipano जों government no nayakarei जों kisamisa subalayane eba kisamisa jotona rang khoksa khoneke khatioi jaijor rok snamangkha hangke belenya janai जों सरकार no subasuk सरकार no help thani जों maya hangke dikepon जों to himna nangnai bile government nok se maya kare hingke kuno naikele hangke hingke mo kami hingke Mungia kami RD block by Khobjago Panchayat hingke Ramkrishnapur LC village mo kami ni bumung hingke Bahadur Chandra para mo road yang tuje himjago chini Bahadur Chandra para to Rabia para road aboni jaijor hingka hingke hapang jotino nugui tongkha hingke borok phai naiphainani bagai busuk tongna ba bakla rok Buphang jaijor rok ba busuk tongna ba 3-4 bosor hingke bai thangpinai abono ang message dinani musungo chini government hapangno mo hingke 29 Krishnapur assembly by Khobjak kebo chini minister neta hinjaknai kebo phai visit khepeya haipano kwbangma koimong blai rok rijak ang sakbai thangno onekbar no rijak panchayat rogo thangai rogo haipano Mungia ni bagino step manakha जों to himna nangai bile school of thana nango cherok laisna nango himna nangmani bagino abo haike step khai sak go nijini rang baino kwbangma rang mari baino o jai janma slamka 8000 khai chukti borong no rijak norok nukui mangkhana chini mangphilni bisingtinyo bobo haike jai jorok slamjak hambai jotono naitongmani bagai